Pagi-pagi gedebrang-gedebreng masuk kampung orang. Emang lu nggak tahu di dalam juragan gua lagi punya hajat? Waduh, saya kaget tahu, Bang. Bang pakai mic. Bang, nyari jangan pakai lama-lama. Pakai mic aja dah. Digeget. Lu teriak-teriak. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, pagarnya kawat, jangan lu kira besi. Ah, ini rombongan dari mana, mau ke mana? Yang jelas lewat kampung sini kudu permisi. Waduh, Abang pagi-pagi galak banget, Bang. Galak makan gaang tiga. Waduh. Bang, maafin Bang Rizky nih yang ini babenya sama rombongannya. Kalau kedatangan dia kurang berkenan di hati abang-abang semuanya. Ah, Sebelum dia mau kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, anteng-anteng anak keramat rame-rame dorongin peti. Ah, Ini hari Bang Rizky sama orang tuanya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Eh bang, kalau di sini soal terima soal gampang, tapi gue belum tahu apa maunya. Ah. Bang, kalau lu makan buah kenari, jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksudnya, Bang? Hei, gue nggak tahu nih satu rombongan datang kemari, gue kepengen tahu apa maksud dan tujuannya. Waduh, jadi abang belum tahu apa lantaran Bang Rizky sama orang tua datang kemari. Kagak tahu apa dia mau vaksin. Wah. Bang Rizky, kita datang kemari udah dibilangin bro. Udah katanya. Ah, sama sap-sap, sama sap-sap, sama siapa? Hampir sampai Bang katanya. Oh, kopi. Pipi katanya. Sama Pop Pipi. Iya. Jadi Aduh, kaki gue kena stapler sakit. Oh, iya. Bang. Bang, saya nggak apa-apa. Enggak. Tengok. Alhamdulillah. Oh jadi abang kepengen tahu juga nih apa lantaran Bang Rizky datang kemari. Hah? Bang, kalau kata Bang Rizky mah ada siang, ada malam, ada bulan, tentu ada matahari. Lantas maksud abang? Kalau bukan mantan Kopi itu yang lagi duduk di dalam, kagak mungkin nih Bang Rizky sama rombongan datang kemari. Oh, jadi Bang Rizky serombongan datang lantaran anak juragan gue yang cakepnya belam-belam. Lantaran Kopi Bang. Pop Pipi. Iya. Eh, bilang sama Bang Rizky nggak salah dia beli lemari. Tapi sayang rusak don kuncinya. Hah? Kagak salah Bang Rizky datang kemari, tapi sayang Pop Pipi udah gue yang punya. Waduh, ini gimana nih? Udah gue DP 15.000. Itu bibi apa sound system? Lu DP aja lo. Ini Ko Rizky udah ada yang punya. Gimana terusin jangan? Terusin lah. Apa kita balik kawin sama jande meruya? Hah? Jadi terusin aja. Bang, kata Bang Rizky mah, cucu kuburan Cina, kuburan Islam Bang Rizky yang ngajiin. Maksud abang? Biar kata Bobi Bibi udah ada punya, kalau Bang Rizky temen, siapa yang bisa ngalangin? Oh, Bang Rizky Badar di mari. Oh, urusan anak perawan Bang Rizky maju terus pantang mundur. Urusan anak perawan dia maju terus, tapi kalau Maju urusan terus. nenek-nenek, Maju terus. nenek-nenek, Buat lu. Giliran Yesus kasih gue. Eh, gue bilangin terakhir kata sama lu. Bang, gue udah luping dari Karawang ke Dipin Mate cari menantu. Ah. Eh, ini hari lu pasang mate kuping terang-terang hadepin jago kopi satu persatu. Waduh, kalau mau dapetin perawan sini, khususnya Bobi Bibi ada syaratnya. Ada syaratnya, lu vaksin aja ada syaratnya. Syaratnya apaan, Bang? Lu kepengen tahu? Bang, gue udah lumping dari Karawang ke Dipin Mate cari menantu. Ah. Eh, nyari lu pasang mate kuping terang-terang nih hadepin jago gue satu persatu. Waduh, ada jagonya, Bang. Saya bang ada yang turun tangan. Nih, Jalan gonjet lu ngomong gue tabok lu. Bang Len Rawe jangan dihitung-hitung. Ah. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Ah. Ayam malu ame rawenya Bang Pitung anak Betawi nggak bisa ngaji ame main pukulan. Waduh, main pukul lagi kita sini, Bang. Main pukul, main silat. Kemarin penggerebekan dia lari paling nomor satu nih orang. Pukul bang, karpetnya licin. Jadi syaratnya apa? Berkelahi main pukul. Kudu bisa main silat, main pukul. Waduh, nggak ada yang lain balap karung Lu mau hadiahnya buku? Bang Rizky, ini syaratnya berkelahi main pukul, terusin jangan. Wah, terusin aja dari kaki parkir. Tabrak. Bang, kalau soal main pukul, Bang, nih, Bang Rizky ini di Meruya ngajar dia, Bang. Oh, ngajar silat, ngajar pukul. Ngajar pramuka. Ngajar pukul. Nanya mulu, Lat. Kalau soal berkelahi ikan bawa dalam kuali, abang jual terpaksa Bang Rizky yang beli. Ah, Bintang sawan-awan itu 7001. Sampai banyak kok bibi punya jagoan. Nih, Bang Rizky yang ada satu persatu. mana? Nah, maju Ki. Lah, lah, lu yang mau kawin yang enak. Capek dulu tuh, dulu suruh maju. Rame-rame nih. Ini takut, talangin aja Bang. Iya nih, saudaranya. Bang, kalau lu mau tahu namanya rawa, lu kudu tahu kali sama mana. Ya. Kalau lu mau tahu yang namanya jawarin sedikit gue mana. Oh. Assalamualaikum. paling beriman, Bang. Kalau punya kotak apa tuh pindahin aja. Waduh. Bos. Oh. Ya, bangunin, Bang. Ya. Ya. Masih kecil udah semurat. Ya. Kemarin ya. Ini kakek lu. Nah. Cukup, kaki gue pegel. Nah, gimana, ayo? Deh, masih ada gua. Ada lagi sana nih. Hei kamu dah tuh. Oh, jadi akun yang dipanggil sama kamu. Iya. Ah, itu lebay. Lu nggak salah ngasih jawara yang model begini. Ya, Gua mau kayak gimana? Emang dulu rawe tempat nyangker, tuh sekarang rapi jadi pemancingan. Lantas? Kalau gua jawara yang rada keker, ngapa yang begini yang cacingan? Lah, gua biar dicacingan gua vaksin. Buset, vaksin bangga besok mati malu nangis. Gua pakai vaksin yang Astrea. Astrea. Astra. Lu nyela gua, lu ngatain gue. Lah iya. Bang, jalan-jalan ke Kampung Rawa. Maksudnya? Hei, naik Metro Mini disangke maling. Hei, baju lu boleh jawara semalam lu pakai rok mini sama legging. Buset, ngatain gua baju. Lu mentang-mentang pandemi nyari duit gampang aja pakai legging jadi. Etang kolot, etang gue cepanan gue beliin kuaci. Ah. Makan kuacinya jangan berisik. Maksud lu? Kayak gue emang kayak banci, tapi cewek gue kayak Dewi Persik. Oh, Dewi Persik penyanyi. Dewi Persik. Penyanyi. Kang cuci piring belakang. Gusi gua lagi sakit nih. Keren banget kan cuci piring namanya Dewi Persik. Loh, lu emang. Ya udah, lu maunya gimana nih? Eh, gua gimana aja jadi? Pak. Jangan pakai lame-lame dah. Iya. Tadi digerebek. Tenang, ada yang Orang hitam tempel koyo. Iya. Ayo berantem. Dah. Iya, jadi mana nih orang lain bukan bisa gitu. Jangan. Biarin. Hai. Gua pukulin. Oh, ya, ayo, hai. Oh, hai. Oh. Siapa yang ngajarin? Lu kebanyakan vaksin kebangetan lu. Jurus anak STM nih. Tahu lah. Di tangan. Lah gua habis divaksin kuat. Udah. Laginya doang mulutnya banyak. Jatuh jatuh. Soalnya ulang tahun ya. Iya. Nah, gimana, Bang? Itu beneran nih pinggang gua sakit. Iya. Masih ada lagi, Bang. Masih ada lagi. Tadi boleh jatuh nih lawan abangnya. Waduh, apanya? Sapi code. Gua kata bambu janur. Dan gimana, Bang? Jagoan abang udah kalah, Bang Rizky boleh masuk. Belum tentu masih ada juga. Oh, jadi abang mau ngalang-ngalangin nih Bang Rizky. Iya. Emang disuruhnya ngalang-ngalangin. Bang, di mata lu ada berek, jangan cukeknya ada burung balik. Maksudnya, tampang lu udah jelek, lagu lu kan belas perek. Nah. Ya dikatain. Ngalangin lu. Bang disuruh ngalang-ngalangin. Iya, mau apa? Abang kompe-kompe laut. Kalau Bang Hidung ya pancingin. Maksudnya? Lu jangan coba-coba buka mulut. Kalau Bang Hidung lu gua kencingin. Kurang ajar, urut tuh. Kurang ajar. Wawan lu. Sendiri dilawan. Ini hari Bang, jangan banyak cerita, Bang. Ya. Ayo berantem, Bang. Gua nungguin. Jangan golok tuh. Manis banget diputar. Kan kayak maling TV. Emang ngeliatin ya. Cemen banget. Masih ada saya pada terakhir. Oh, lu. Mana lagi? Ini hari gua bukan takut sama lu. Terus? Gua geli. Ya lu ke bangke. Mana lagi, Bang, lawannya? Nih gue, Bang. Yang kayak begini. Lu ngapain lu Lu takut? balik lagi. Mau ngapain balik lagi? Emang gelap nyawan berawe dingin buru-buru lu keredongin. Maksud lu? Kalau nyari lu punya niat kaki diuruin terpaksa gue yang bakal ngalang-ngalangin. Oh, jadi lu yang mau ngalang-ngalangin. Gue yang ngalangin nyari. Bang, burung kecici, sayapnya merah, tolong rawat. Maksud lu gimana? Ini hari mau sakit hati mau kage, lu marah gue timpalin. Oh, seperti itu. Lah iya. Kang Tisna lu seperti itu. Lu mau balik lagi rombongan? Malang tanggung, Bang. Ini mau pulang? Kage bakal. Bang, ntar malam-malam minggu banyak orang cari hiburan. Di kampung sini lu jangan belagu, ntar satu rombongan lu gue ceburin ke comberan. Buset, lu galak Mau banget. pulang lagi rombongan lu. Ya, malang tanggung. Bang, paling enak goreng emping, emping matang taruh atas piring. Maksud lu gimana? Kalau ngomong jangan teramat garing, ntar batang leher lu gue bikin sulit. Buset, suling soneta. Udah lah. Bang, nih hari jangan pakai rame-rame dah, Bang. Jangan takut ame serdadu, senjatanya cuma berarti. Ini hari gua jago mau jadu ya, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Sil. Lagi. Sil. Ayo. Lu mau gua pukul duluan apa gua yang mukul? Mau pukul apa? Paling bisa lu. Asal kalau kayak gitu. Ya lah bang, lain dah tenang. Iya. Tangan pasir. Masih juga tangannya. Gagal susah. Ini mau balik juga. Kage bakalan ngerti. Keras nih hari. Iya. Aduh bang, aduh bang, aduh. Waduh. Kawin. Kawin. Yang lawan sampai yang mau bayar. Lawan emang. Bikin ketegangan nganten aja lu. Kita kerokin. Keroyok. Udah masuk angin. Waduh, lu kerebutan. Yang begini jangan dikerokok pakai duit, kebeling. Ayo, Bang. Rumah yang di Pondok Indah jangan dijual. Rumah lu. Rumah orang. Rumah orang. Rumah orang di bawah bapak. Ayo. Halo, Bang, Bang. Topeng monyet kita digenangin. Ini monyet. Monyet. Kayaknya. Ayo, ini lagi. Udah, Bukan maling TV gede. udah dah. Ini konyol nih. Gimana jatuh tuh? Nah, gimana bang? Jago aja lu kalah semuanya. Ntar dulu bang. Hah? Itu baru syarat pertama. Masih ada ya? Tapi masih ada syarat kedua. Apa iya? syarat Bang, keduanya? potong kayu pakai gergaji. Gergajinya kudu ditajemin. Ah. Bertahun-tahun anak kampung sini jago mengaji lagu si Kenya, tolong minta didengerin. Waduh, jadi syarat keduanya duanya nyanyi buat akhirat. Buat Bang. akhirat, Tadi berkelahi main pukul buat dunia. buat dunia. Bang, kalau soal ngaji nih Bang Rizky mah jangan diraguin lagi, Bang. Wah. Di mana majelis taklim dia datengin? Wah, dia talim dia belajar ngaji. Kalau belum jam 12 belum pulang. Dia talim dia tahajud. Dagangnya bang ya. Ah, soek. Kan gitu. Dia belajar ngaji, dia taklim. Ya, kalau soal ngaji tuh bukan terjadi uli, makan uli kudu ditapein. Ah. Bertahun-tahun nih Bang Rizky jago ngaji. Lagu sih kayak ngomong kita tolong didengerin. Muhammadun Ahmadu Taha Muhammadun Ahmadu Taha. Ilmunya Bang Rizky ya, ilmu ya. Belajar ngaji. Hah? Belajar ngaji. Jagain pintu lockdown. Nah, gimana kiranya? Cukup dah bang, soal silat lu jago, soal ngaji lu juga luar biasa. Hah? Gue sih cuma bisa bilang, mangga bukan sembarang mangga, buahku ini dia lapalapin. Betul, Bang. Mangga bukan teramat bangga, emang calon Bang Rizky yang diharap-harapin. Baik dah. Alan wasalan buat abang satu rombongan. Alan juga, assalamualaikum.